Самаан сайынынан Дьохсоҕоммут нэһилиэгин олохтоохторо биһиги Чербоевтар дьиэ кэргэн бүгүн үөрүүлээх күммүт тосхойдо. Биһиги бииргэ төрөөбүт убайбыт Юрий Егорович Таатта нэһилиэгин бочуоттааҕа, Боробул нэһилиэгин бочуоттааҕа, биһиги бииргэ төрөөбүт убайбыт аатынан стипендия олохтообуппут иккис сыла буолла. Кини бу орто дойдуттан барбыта оруобуна икки сылын туолла. Биһиги Саҥа дьыл Саҥа дьылга итоги года былырыын былырыыҥҥаттан саҕалаабыппыт. Быйыл буоллаҕына Саҥа дьылга эмиэ саҕалыахпыт дии санаабыппыт, Боробулга бараммыт төрөөбүт дойдутугар таптыыр сиригэр Боробул олохтоохторугар туттарыахпыт диэн баҕа санаабытын Саҥа дьылга кыайан туттарбаккабыт ыһыахха диэн көһөрбүппүт, ыһыахха эмиэ оттон бу ыарахан ыарыы кэмигэр кыайан табыллыбаккабыт бу бүгүн биһиэхэ үөрүү тосхойдо. Ол курдук биһиги убайбыт куруук ханна сылдьарын тухары айылҕаны кытта алтыһан, бу бииргэ сылдьар үлэһиттэригэр даҕаны, оҕолорго даҕаны айылҕаҕа хайдах айылҕаны хайдах таптыыры, төрөөбүт дойдуну хайдах курдук ис сүрэхтэн таптыырга биһиэхэ улахан кылаатын хаалларан барбыт киһибит буолар. Ол курдук биһиги билигин наар көрдүү сатыыбыт айылҕаҕа чугас, төрөөбүт дойдуга тапталлаах буолар дьону. Ол курдук биһиги төрөөбүт дойдубутуттан Дьохсоҕон нэһилиэгиттэн бүгүн улуу дьоммутун улуу дьоммутун булан ыллыбыт. Ол курдук эдэр кэскиллээх оҕо биһиэхэ баарыттан улаханнык ис сүрэхпититтэн долгуй олох долгуйабыт. Тохсус кылааһы бүтэрбит оҕо биһиэхэ көстөн кэллэ. Онно биһиги Петр Егоровичка махтанабыт биһиэхэ маннык оҕону булан биэрбититтэн Попов Айтал Александрович туттарыллар. туттарыллар уонна бу уу харчынан Юрий Егорович аатыттан махталбытын тиэрдэн туран бүгүн баһылыкка туттарарбытын көҥүллээҥ. Бүгүн биһиги нэһилиэккэ эбэлэрбитигэр уу киирбит үөрүүлэр үтүө күнэ буолла. Ол курдук биһиги бу кэнники сылларга 2011, 2016, 2016 сылларга убайбыт Юрий Егорович Чорбоев үтүө көмөтүнэн кини бэйэтин баҕа санаатынан уулар киирэн тураллар. Онтон Юрий Егорович биһиги нэһилиэккэ оҥорбут үтүөтэ өҥөтө тугунан да ыһыаналаммат күндү. Онон бу биһиги убайбыт Юрий Егорович Чорбоев дьиэ кэргэнэ, кини бииргэ төрөөбүттэрэ анал стипендия диэн оҥорон тураллар. Ону бүгүн бу үөрүүлээх күҥҥэ туттарабын көҥүллээн, ытыктыыр убайбыт, Таатта улууһун бочуоттаах гражданина, Дьохсоҕон нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Юрий Егорович Чорбоев үтүө аатын үйэтитэн, олохтоммут харчынан бириис туттарыллар Попов Айтал Александровичка. Ийэ айылҕаны харыстааһыҥҥа бигэ тирэх, сүрүн төһүү, үтүө холобур буола, үүнэр көлүөнэ ыччаты айылҕаны харыстыырга, төрөөбүт дойдуну муҥура суох таптыырга иитэ-үөрэтэ сылдьаргытыгар диэн бииргэ төрөөбүттэрэ дьиэ кэргэттэринээн диэн бу бэйэлэрин сертификаттарын уонна бу стипендияларын Айталга туттарыахпын баҕарабын. Айтал биһиги Өксөкөлөөх Өлөксөй аатынан Дьохсоҕон орто оскуолатын тохсус кылааһын выпускнига быйыл бүтэрдэ уонна биһиги нэһилиэк бастыҥ актыбыыһа буолар. Айылҕаны харыстааһыҥҥа, кэрэни кэрэхсээһиҥҥэ үрдэ үчүгэйдик үлэлиир, тута айар-тутар буолбут буолар. Бу аҕай хонуктааҕыта оҥоһуллан бүппүт спортивнай площадкабыт олоххо киириитигэр эмиэ дьэ кинилэр бэйэлэрэ бу оскуола оҕолорун түмсүүтэ үрдэ үчүгэйдик активнай кыттыыны ыланнар бу үлэ тиһэҕэр тиийдэ диэн. Онон дьэ бу Юрий Егорович бииргэ төрөөбүттэрин уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин ааттарыттан бу сертификаты уонна стипендияны дьэ айтылга туттарабын көҥүллээх. Спасибо. Уонна убай, убайбыт Юрий Егорович куруук Победам да победам, дьохсоҕонум да дьохсоҕонум, дьохсоҕоҥҥо баар дьон үтүөтэ, дьон үлэһитэ, үлэни таптаан диэн биһигини бу ииппитэ туохтааҕар да күндү кылаат буолан сылдьара биһиэхэ олохпутугар улахан көмөнү оҥордо. Ол курдук кини Заворотнай Александр Александровичтыын куруук бииргэ сылдьан бу үлэ бөҕөтүн үлэлээн Победаҕа хаһан даҕаны, ханна даҕаны сырыттарбыт тиийдэрбит куруук биһиги убайбытын ахталларыттан наһаа астынабыт уонна долгуйабыт. Бу элбэх элбэх бу уһулла билигин наар видеонан арааһынан ити уһуллар туохтарга көрөбүт. Баһылыкпыт баһылыкпыт куруук ахтарыттан уонна маннааҕы администрация үлэһиттэрэ убайбыт баара буоллар маны туох этэ дьиэ этэй диэн улахан сүбэһиттэринэн илдьэ сылдьалларын, махтаналларын элбэхтэ истэбит. Онон кини биһиэхэ үтүө эрэ өрүттэри уонна өйдөбүллэри хаалларда. Ону бу билигин биһиги дьохсоҕоммут олохтоохторо халкыахтара уонна ыччаты иитиэхтэрэ айылҕаны харыстыырга уонна төрөөбүт дойдуга бэриниилээх патриот буолан иитиллэн таххар дьоҥҥо куруук кэпсии-ипсии сылдьыахтара диэн эрэнэбит. Юрий Егорович Чербоев үтүө аатын үйэтитэн олохтоммут харчынан бириис туттарыллар Заворотнай Александр Александрович дьиэ кэргэнигэр. Курдук биһиги нэһилиэги уунан хааччын олорбут убайбыт Юрий Егорович дьиэ кэргэнэ бу биһиги нэһилиэкпитигэр уу хаһаайыстыбатын үрдэ улаханнык көрөр-истэр. 2011 ол инниттэн даҕаны 16, 18 уонна бу 25 сылла бу уу хаһаайыстыбатыгар күүскэ үлэлээбит нэһилиэк уулаах буоларыгар үлэлээбит күндү киһибитигэр бу Юрий Егоровичтыын бииргэ алтыһан сылдьыбыт Александр Александрович Заворотнайга дьиэ кэргэн анал сертификаты эттэ. Уонна бу дьиэ кэргэнэ Юрий Егорович дьиэ кэргэнэ бииргэ төрөөбүттэрэ туолбут стипендиялэри дохсун сыл сыһыан туттардаан Итирдик уонна быйыл кырдьык уу диэн үрдээх олох төрдө. Биһиги нэһилиэк быйыл киллэрбит 80 сантиметрга тиийэ түспүттэрэ. Ону хайдах да кыайан кыстаабат этибит. Ол балаһыанньаҕа үрдээх тыҥааһыннаах кэм буолан быйыл дьэ ууну көрдүбүт. Ону биһиэхэ уу киллэрбит Константин Михайлович Охлопковка улахан махталы кытта нэһилиэк баһылыгын бочуотунай грамота Бу бочуотунай грамота туттарабын убайбар Петр Петрович дьэрэ. Буду бочуотунай грамота туттарабын Павел Павловичка, уонна бу бырааппар Дэвид эми оҕотугар Манчаары Кустугунович сиэнигэр Афанасий Семеновичка Кинилэр бу мантан өссө кынаттанан элбэх оҕону иитэн, такайан таһаарыахтара диэн эрэлбит өссө улахан уонна эдэр кэскиллээх оҕоҕо баҕарабыт өссө даҕаны элбэх ситиһиилэри уонна үөрэхтээх киһи буолан төрөөбүт дойдутугар эргиллэн кэлэн эмиэ салгыырыгар. Эһиил эмиэ күүтэбит бу курдук дьиэ кэргэттэри.